Ministériu Saúde presiza tau atensaun sériu, identifika fatin ne'ebé risku ba dengue, hodi halo asaun prevensaun. Membru Parlamentu Nasionál, Deputadu Patrocínio Fernandes hato'o asuntu ne'e relasiona ho agora tama ona ba tempu udan. Nune'e hanesan reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, nia husu ba Ministériu Saúde atu identifika fatin hirak ne'ebé risku ba moras dengue, hodi halo asaun preventiva, nune'e populasaun sira labele sai vítima ba moras dengue. Sin, agora tempu udan. Parte hotu ne'ebé liuliu Ministériu da Saúde, ho mós instituisaun interligadu sira bele tau atensaun sériu katak ita iha situasaun udan, oinsá maka sira bele halo servisu ruma ne'ebé identifika ona fatin sira ne'ebé risku ba dengue, depois bele halo asaun sira preventiva nian, para depois ita-nia povu ka komunidade labele hasoru risku liuliu sai vítima ba dengue ne'ebé ona, mas ne'e sujestaun ida ba Ministériu da Saúde ho entidades relevantes sira ne'ebé servisu iha área sira ne'ebé iha relasaun ho asuntu ida-ne'e, servisu halo identifikasaun sira-ne'e para depois bele halo prevensaun antes duké ita-nia povu sai tama ona iha risku ninia laran, depois ita halo problema kurativa, ne'e hanesan prosesu ida ne'ebé, mas di'ak liu maka halo asaun sira preventiva nian. Maibé daudaun ne'e husi parte Ministériu Saúde no mós ho organizasaun internasionál balu, husik hela susuk maibé ladún iha sosializasaun, ne'e sira barak mak dúvida. Ne'e mak ha'u hanoin imi mós tenke halo investigasaun ida kle'an ba sira, média sira, buat sira hanesan ne'e, imi di'ak liu bolu sira husu esplikasaun iha públiku sira-ne'e hotu, bainhira kuandu média sira buka de'it mak ema polítika ba, para depois halo komentáriu kona-ba sira-ne'e, ne'e maka talvez ita públiku ne'e labele hetan respostas. Talvez sira iha razaun, sira iha razaun téknika, razaun siénsia, ho ida-ne'e hotu, mas povu ne'e presiza informadu, tenke informa didi'ak para povu hatene dehan katak, oh, objetivu ida-ne'e, objetivu ida-ne'ebá. Se derrepente mai fakar depois sein esplikasaun ke povu ho ninia hanoin ida kona-ba susuk ne'e, buat ne'ebé lori impaktu ba saúde. Agora husik tan susuk sira presiza tenke esplika ninia vantajen ne'e ne'ebé, dezvantajen ne'e ne'ebé, tanba sá, razaun saida mak mai husik ida-ne'e, ne'e sira tenke esplika sientifikamente, esplika. Enkuantu Deputadu António Verdial de Sousa reforsa, tempu udan, susuk mós barak, nune'e Ministériu Saúde presiza duni tau atensaun ho sériu. Nia mós rekomenda ba Ministériu Saúde atu halo sosializasaun ba populasaun sira, liuliu iha área remotas, kona-ba programa kaer no husik susuk Wolbachia, atu populasaun sira bele iha koñesimentu hodi kuidadu an. Aleinde ne'e, nia parte mós husu atu hala'o programa susuk Wolbachia ne'e ho integradu, nune'e labele hamosu fali moras seluk. Sin, iha buat ida maka horibainrua ha'u ko'alia tiha ona plenária katak governu iha planu para atu husik susuk. Husik susuk, ka kaer susuk, kaer susuk, depois husik susuk. Ha'u hatete tiha ona katak governu, espesialmente Ministériu Saúde ou ministériu relevante ne'ebé trata asuntu sosiais ne'e, favór boot ida, servisu ne'e tenke integradu, atu nune'e para labele hamosu fali moras seluk. Ezemplu hanesan, uluk iha tinan hirak liubá, mosu mai buat ida naran COVID. Ne'ebé, na kualidade hanesan deputadu, ha'u nafatin husu, ezije, husu tiha ezije tan ba governu, Ministériu Saúde, favór boot ida. Hanesan deputadu ha'u hakarak timoroan sira ne'ebé iha formasaun médika, iha kapasidade no intelektualidade iha área saúde nian, ita-boot sira maka tenke ko'alia. Nu'udar timoroan, timoroan mak tenke ko'alia. Labele bá servisu fali ho organizações nacionais estrangeiras, organizações não governamentais husi estranjeiru, i depois mai hamosu fali prosesu ida be kaer susuk, husik susuk. Ita kaer susuk, husik susuk, maibé ha'u-nia preokupasaun mak ne'e, keta halo be susuk ida imi husik fali ne'e, hamosu fali moras seluk, be mai imi dehan, ema tenke bá sona fali, sona fali, ema sei la sona. Presiza karik halo sosializasaun ne'e, públiku hatene didi'ak. Tuir loloos, antes sira-nia ba, sira-nia hakarak ida kaer susuk, husik susuk ne'e, sira tenke halo sosializasaun ida be kontínuu, Mai áreas remotas, extremamente remotas, remotas, no tama to'o áreas urbanas. Ezemplu hanesan Dili. Tenke halo sosializasaun ba iha aldeia, aldeia, suku sira atu nune'e para ema hirak ne'ebé hela iha áreas urbanas ne'e presiza komprende, atu nune'e sira mós bele tau an iha kondisaun ida ne'ebé konduzivu. Husu mós ba populasaun hotu atu hamoos uma ninin sira, hodi susuk labele tolun barak, no bele prevene an husi moras dengue. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.